Илин эҥэр биэс улууһугар тиэллэр таас чох хостонор сиригэр тыас-уус бу курдук күнү супту уҕараабат. Чох дьапталҕатыгар тиийиэххэ диэри үлүгэрдээх үгүөрү үлэ оҥоһуллар. Сүрүн бэлэмниир түһүмэх сайын устата тэриллэн үлэһиттэр сир кырсыттан сүрбэ-сүрбэ 5 миэтэрэ дириҥҥэ түһэн бу көстөр дьапталҕаны арыйаллар. Эр киһи үлэтэ буллаа дии. В основном оттон наар таһырдьа бу кыһыннары таһырдьа үлэлииллэр холобур ити боровойга үлэлиир үлэһиттэрин холобурун сменаны толору таһырдьа туран бүтэрэллэр булла. Эппиэтинэстээх, ото тулуурдаах буолуохха наада. Тэрилтэ ааспыт 2021 сылга былаанын 100% толорон 208 тыһыынча тонна чоҕу хостообут. Мантан судаарыстыба үлэҕинэн 161 тыһыынчалаах объем туолбут. Полигоҥҥа тэҥинэн кэтэх ыалларга уонна хочуолунайдарга диэн бөдөҥ уонна бытарыйбыт чох быыстала суох тиэйиллэр. Онно бу мин кэннибэр көрөргө курдук ити дробленый чоҕу тиэйэ турар, типа погрузчик потребительгэ. Эти чоҕуларны в основном эти ЖКХ госзаказ киэнэ, эти автоматизированный котельныйдары турарынан определенный требованиянан фракциялаах чоҕу биэрэбит кинилэргэ ити автоматизированный котельныйдарга. Ол курдук олору үбү биир сыллаах 61 тыһыынча тонна чоҕу биэрдибит ити дробленый. Сыллата эмиэ улаата турар объема. Тэппит атаҕы кубулуппакка муҥутуур кирбиини тупсарар туһуттан техниканы саҥардыы, базаны хаҥатыы күүскэ тэриллэр. Ааспыт сылга ыарахан уйуктаах Камацу бульдозеры уонна буурдуур техниканы атыыласпыттар. Хас биирдии үлэһит бэйэтин эбээһинэн биэс тарбах курдук билэрэ уонна ону эҥкилэ суох толороро карьер тилигирэс үлэтин сүрүннүүр. Төлөннөр 2017 сыллаахха чох саппааһын үөрэтиигэ лицензия ылан тураллар. 4 квадратный километр иэннээх сир анал идэлээхтэринэн чинчийиллэн, сотору судаарыстыбаннай экспертизаны ааһыахтаах. Чох саппааһа баһаам баар дииллэр үлэһиттэр. Билин техника экономическое обоснование оҥоһуллан бүтэн бу сотору кэминэн туохха государственная экспертиза барыахтаах. Экспертизата бардаҕына лицензиялаахпытына дальше разработкаларыгар бу чохпут билиҥҥи хостоно сылдьар учаастакпыт халгытыгар баар. Бу ЖКХ-ны кытта холобура төлөһүүгэ кыһалҕалар наар бааллар дии. Онтон билигин онтуйгут арый даҕаны били механизма хайдах эрэ табыллар. Оттон ити төлү төлөбүр чааһыгар кыһалҕа баар буолла. Биһи уматыкпытын ыларбытыгар һээкэ хапчааспытын ыларбытыгар биһиэхэ ким да эмиэ босхо биэрбэт буолла ити. Оттон ол онно кыһалҕаны үөскэтэр. Естественно же дьоннорбутугар хамнастарын төлүүрбүт диэн социальное обязательстволаахпыт буолла диэбит эми. Онтуйбутун толоробутугар, конечно, биирин хааччахтыыр. Манна барыта үлэ тахсыылаах түмүктээх буоларын туһугар кыһаллаллар. Тэрилтэ дьиэтин уотун тупсаран, 2018 сыллаахха административнай бытовой комплексы уонна былырыын саҥа хонтуораны үлэҕэ киллэрбиттэр. Дьиэ иһэ килэйэн, халайан, сырдыга, ырааһа бары барыта баара, киһи эрэ үлэлиэх условията тэриллибит. Инникитин карьер историятын сэгэтэр, сквер тутар баҕалаахтар. Урут эрдэ бастаан үлэлээн хаҕалаабыт техникалары игин хөргүтэммит кырааскалаан хайаан сквер курдук өйдөбүнньүк оҥоруохтаахпыт. Үлэлээбит үлэһиттэр тустарынан игин барытын өйдүү саныы сылдьар курдук. История булла дьэ биир барыта көлүөнэттэн көлүөнэҕэ хаалан иһиэ диэммит оттон барытын оннук тупсара сатыыр. Улуус олоҕор сүҥкэн суолталаах тэрилтэ 55 үбүлүөйдээх сылыгар ааспыт сыллааҕы былаанын куоһаран 237 тыһыынча тонна чоҕу хостуур соруктаах. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саха сирэ күнтэн күн Таатта.